Ko te taiao te akomanga mō ngā rangatahi o Te Tai Tokerau kia ako ai rātou i te mātauranga hauhake kuta i te roto o Ngatu. Ehara i te mea koia anake te mātauranga e akohia ana, engari ko te mōhio ki ngā rongoā taketake, ko te mōhio ki te patu kīrearea me te mōhio ki te aroturuki i te kounga o te wai. Anei rā a Hārata Brown. Ka haere ka katohia ngā kuta. He hauhake, me te whakatakoto kuta hei takoha kahukuta a tōna wā. Ko te mea matua o tēnei wānanga o tātou, ko te hoki atu ki tō tātou ūkaipō, kua tae mai mātou ki ngā whenua o Ngāi Takoto, ki ngā whenua o Muriwhenua, nō reira e mihi ana ki tērā āhuatanga kua hoki mai ahau ki te kāinga. He pai tēnei kaupapa kia hono ki ō whānau, kia hono ki te taiao hoki. Ka tiakina mātou i te taiao, mēnā ka tiakina mātou, ka tiakina te taiao i a mātou. He wānanga taiao e whā rā te roa a Noho Taiao o Te Hiku e whakahaerehia nei e te Tira Taiao. Kei konei mātou, kei te roto o Ngātū, tūhono ana ki taiao. Tēnei kaupapa te noho taiao o Te Hiku o Te Ika, he tūhono i te tangata ki tōna taiao, he tūhono i te tangata ki tōna ao, ki a ia anō. Nā reira, he, he hoki atu ki tērā maunga tapu i roto i a ia anō. Kua rūnanga mai ngā rangatahi nō ngā tōpito katoa o Te Tai Tokerau. Ko te wāhi mātirotiro ki ētahi āhuatanga hou ki ngā koiora, ngā kararehe i roto i ēnei tūmomo wai me te whakawhanaungatanga ki te taha o ngā kaiako me ngā tuakana hoki. Ā, he tini ngā kaupapa akoako i tēnei rā. We've got a variety of different traps from your possums to your stoats to your weasels and a different variety of baits to be able to set up in order to eradicate the pest in our area. So with these traps you got to be very careful because you've set one now you've got to set this one. Pēnei me te ako me pēhea te hopu kīrearea. Bang! Gone. And that's really effective for stoats because they're a hearty little pest to, to kill. Ngā rākau taketake me āna rongoa katoa, tae atu rā ki te whakamātautau wai. He tino kino rawa te tutupu o te gambusia, he ika e tupu mātatoru ana i roto i ēnei wai, nā reira, koirā he mahi tūhura, he aha ngā pānga ki tō tātou taiao me pēhea tātou e whakarauora i ngā wai, i ngā whenua, i ngā moana o tēnā kāinga, o tēnā kāinga. Āe, ko reira, ko reira tētahi wāhanga ōku, ko te mahi ki roto i te taiao i roto i te kaunihera. Aua te wērā o momo mahi, mahi wai māori, tiaki i ngā puna wai māori, i ngā roto, pēnei te, te roto i muri au. Nō reira, ai, ko reira, pea, ko wai ka mōhio? Ko wai ka mōhio he aha pea te ara mōku? E noho wānanga nei ēnei rangatahi ki te pā ā-Parore i tēnei wiki hororei mā ngā kura o te motu. Hārata Brown, Te Karere.